សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបង្ហាញពីរបៀប check spec computer របស់យើងថាតើ computer របស់យើងនឹងគឺវាមាន spec ទំហំប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងទំហំcomputer យើងនឹងតើវាមានទំហំប៉ុណ្ណាដែរអញ្ចឹងជាទូទៅយើងចូលមកតំបន់ចាំបងប្អូន check មើល RAM សិនមកចាំបងប្អូនចុចតាមខ្ញុំដាក់នៅលើនេះមកយើងចុច start ជាមួយនឹងអក្សរ O នៅលើ keyboard យើងនឹងអញ្ចឹងពេលដែលវាចេញម្ដងឡើយនេះបងប្អូនវាពាក្យថា DX DIAG អូខេរួចហើយហើយនេះបងប្អូនយើង no មកហើយយើងចេញផ្ទាំងមួយយើងផ្ទាំងបែបនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងផ្ទាំងហ្នឹងទី1បងប្អូនមើលនៅកន្លែងនេះខ្ញុំប្រើ Windows 8.1 ទេ 8.1 Pro 64 bit អញ្ចឹងគេប្រើលើប្រើ10.11អស់ហើយប៉ុន្តែខ្ញុំប្រើ 8.1 ទេឡើយប្រើ Windows 10 11នេះខ្ញុំប្រើត្រូវ i ទេអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើត្រឹមតែ Windows 8.1 បាទ Windows 8ហ្នឹងហើយកន្លែងដែលយើងត្រូវមើលសំខាន់គឺនៅពីកន្លែងនេះគឺកន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវចាំបាច់ត្រូវទៅមើលអញ្ចឹងកន្លែងនេះប្រាប់យើងថា Intel បាទ Core i7 ចំនួនទី3 3000ចំនួនទី3ហើយ CPU គឺ 3.4 បាទ CPU 3.4ហើយម៉ាស៊ីន8មាន CPU 8បាទ CPU 8 RAM 8GB RAM ខ្ញុំប្រើទៅ 8GB តើមិនតឡើងទេអញ្ចឹង 8000 មេជាងនោះគឺ 8GB ហើយណាបើមកទុយរយក្រៅនោះមិនបាច់ទេ 1000 មេជាងស្មើ 1GB តែយើងចាត់ទុកថា 1000 មេស្មើ 1GB ទៅអញ្ចឹងវា 8000 នោះគឺ 8GB នៅក្នុងនោះចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងគឺយើងមើលតើប៉ុណ្ណឹងទេចឹងកន្លែងផ្សេងបងប្អូនមិនបាច់មើលក៏បានដែរគឺយើងមកងើគឺយើងមើលបែបងាយយល់បន្តទៀតបងប្អូនចូលមកគ្លិក display នេះមកបាទចឹងយើងមើលខាងលើនេះគឺជាវា Nvidia GeForce GTX 1060 6G ចឹង VGA ខ្ញុំគឺខ្ញុំប្រើ Nvidia 1060ណា 6G តែប៉ុតបាទ 6G ក្រោយហ្នឹង VGA ខ្លះអត់ចេញមកណាបងប្អូនអញ្ចឹងកន្លែងនេះវាដាក់10000ជាង10000វាចូល 10G ហើយកន្លែងហ្នឹងប៉ុន្តែមិនមែនទេទំហំ VGA របស់យើងកន្លែងហ្នឹងមិនមែន 10G ទេណាបងប្អូនច្រឡំអញ្ចឹងបើយើងមើលកន្លែងហ្នឹងកុំព្យូទ័រខ្លះវាអត់ចេញ VGA យើងទេវាមិនអត់ចេញ VGA វាអត់ចេញទំហំ VGA ណាវាចេញតែឈ្មោះអញ្ចឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេដែលយើងត្រូវមើលកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបន្តទៀតអានេះបងប្អូនខ្វែងចោលសិនមកបន្តទៀតគឺយើងចូលទៅ check មួយរបៀបទៀតដែលយើងអាច check មើលទំហំ RAM ទំហំអីយើងបានដោយរបៀបផ្សេងមួយទៀតណាអញ្ចឹងបងប្អូនចុចតាមខ្ញុំដាក់លើណែនៅលើហ្នឹងមកនេះគឺ start ជាមួយនឹងអក្សរ E ហើយវានឹងចេញផ្ទាំងតាំងយើងមួយបងប្អូនមកស្ដាំមកលើ DPC ហ្នឹងមកបងប្អូនយល់ពីថា property អញ្ចឹងពេលបងប្អូន property បញ្ចេញផ្ទាំងនេះយើងអញ្ចឹងផ្ទាំងហ្នឹងវាបង្ហាញព័ត៌មានដូចតមុនទេណានេះដូចកន្លែងនេះវាដាក់ Windows 8.1 Pro បាទ computer system កន្លែងនេះគឺដាក់អីគេ Intel Core i7 ចំនួនទី3 CPU 8.4 ដូចតមុនទេនៅក្នុងហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងគឺយើងរបៀបយើងមើលខុសគ្នាកន្លែងយើងចូលទៅមើលហ្នឹងគឺរបៀបផ្សេងគ្នាហើយ RAM 8GB ណាបាទនៅប្រដាក់ 8GB អញ្ចឹងកន្លែងផ្សេងបងប្អូនមិនបាច់មើលក៏បានដែរយើងមើលប៉ុណ្ណឹងមកនេះមើល computer ខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់ឈ្មោះនៅ UCE ហ្នឹងហើយខ្ញុំមើលខ្វែងចេញសិនឥឡូវយើងចូលទៅ check មើលទំហំ VGA របស់យើងម្ដងណាបងប្អូនព្រោះកាលមុនគឺយើង check មើលឈ្មោះវាដំបូងណាតែឥឡូវគឺយើង check មើលទំហំវាម្ដងថាតើ VGA របស់យើងឬយើងហៅថា GPU ហ្នឹងតើទំហំប្រមាណអញ្ចឹងបងប្អូនមកស្ដាប់នៅលើ desktop យើងមកបងប្អូនយកពាក្យថា screen resolution នៅកន្លែងនេះបាទតំទៀតបងប្អូនចុចទៅលើពាក្យថា advanced setting នៅខាងក្រោមនេះចាំបងប្អូនយក advanced setting មក
bà hai bên nó chân tiền này dân mùi đấy chân tiền nó một phần mà khả năng đấy cứ chung bị chạy dân cứ Nvidia chi phọc chi tại tập hộp năng ấy một phần chẳng hạn mùi chi cao ấy năng dân này nó chung mùi được cái này này chân ngờ cái này này nè một phần cái này đã bị prap bị tập hộp chân về phần mùi phần mà rồi sai sắp bụt dân dây chân ngờ cái tui cao ấy năng bạch mơ đi một phần cái thà một phần mấy cứ mà chi chẳng mong thật chẳng mà bọn về bộ mùi bọn chẳng về mà bộ mùi chi đằng ấy nó không lắng mà chẳng bộ mùi bọn về bộ mùi chi chẳng nó cứ dân chạc mơ tập phần năng tế và tâm tiếp bọn bọn cho từ tạm nhóm máu cho tạm đấy hãy dân chạc mơ spec hạt đi bỏ dân mà đòn chẳng được lại nếu mình biết đặt đi PC cho bọn bọn ai chạch bởi này bật mạc với bán lại bởi được kia này nhưng ai chạch bật bạc cho làng bàn thì tại chẳng những bạc bị máu phải mình trái si trái đi trái y rồi trái ếp xe anh tam không sắp bóng bồn cho nên mà xăm được trái si dự biệt thả pro thi dân máu cho vì chạch bật tiền là dân mùi hay ở tầng không đấy cứ dân việc bằng hai bạc dân thả thằng lớn nó dư space space thì dân bằng pra hai chỉ muốn học sắp mùi chi hay ở khang crown cứ free space nơi lại này và cứ space để dùng một tuần bằng prate cứ chúng mình chất sắp bay chi hay space sắp rập nếu mà rồi xam sắp bốn chi tâm bất ổn tê cứ mà rồi hai sắp chi đi thì dùng lại cho tới việc cắt space hai là một bốn việc chạy nhập bình như dùng tê nên không đăng ngọt hay dùng cho tới check mơ tại đi bao dùng mà đó bằng bốn mơ sẽ làm máu cho biết thả pro thi nơi khang cao một đôi khả hai vị trên cái năng máu bằng phần mơ cái lãnh dụ space năng space thì dùng bằng phá hai cái size phạm chi hai space sở rộp có cho lòng space sở rộp space đến nơi chúng luôn size mùi chi là dựa tầm mà phá thế chẳng bờ cất tới về pet của mùi chi bằng tay ọt tê space năng cư mùi rồi chi chẳng đôi nhóm phạm chẳng cư space năng ọt bình tê nó bằng phần mùi rồi chi với kẹt ọt là chẳng sao tập pet của mùi chi tê chẳng trai si hay nó trai đi nó cứ trai từ mùi cứ hạt đi từ mùi thế vận tải dùng bài phát từ sân chợ pi bài trai nó chợ pi chẳng trai si một rồi hà sập chi trai đi nó vừa một rồi chi chẳng sập tới vừa một rồi hà chẳng hạt đi ASD và không tờ ở chỗ một rồi hà pi rồi hà tông trai si tông trai đi nó rồi nó hạt đi từ mùi thế tại dùng bài phát từ sân chợ pi trai y nó cứ hát đi xe cứ a tập đi xe cho mong bọn đang sao ấy cứ ASD vì đã lươn chiêng chẳng cứ chương cho mà đặt window tập về a tập đi nó cứ sắp dùng tốc anh cái xa được con trai y nó chẳng lấy dân cho tới check mở trai y đó không nhé cho mong bọn pro thi trai y nâng máu chẳng vì chẳng tiền rồi đôi khi nha chẳng chẳng space được nhầm pra hát cứ vì chúng luôn buồn rồi bắt sắp buồn chi space đặc nhầm toàn phát buồn rồi sai và lại space sau đó cứ buồn rồi sang sắp buồn chi tại tạm bất ổn tê cứ try y nâng hát đi a đi bởi đi và khẩm nâng cứ viên một buồn chi các bài dân viên trên tầm buồn rồi sang sắp buồn chi nâng đòi sang từ việc cắt space bỏ dưỡng ọc là chẳng viên trên tầm buồn rồi sang sắp buồn chi nâng ai chẳng rồi biếp chạc mơ space bỏ computer bỏ dưỡng cứ mình tập năng ai bằng phần và dân check phần năng ai dân ai tăng tha computer và dân dân ai ran ban đây buổi chụp nguồn khá hay những hình năng á computer phần đấy cứ dân ai lên game thông thông buổi chụp nguồn ban hay hay còn là game là đại biểu thông với dân ai tỷ lệ cao với những tin từ dân ai sẽ tạm năng tại bờ sân chế tu tới vị trí đập hốc dân ai lên game một bộ chi tiết file của game PUBG ấy ban hay biết đâu bao nhiêu cứ miên tập năng tế xong mong bạn chui like nâng subscribe channel nhóm mình đẹp buổi phong nằm bây giờ cầm lắng chất nâng phong ca thôi biết đâu chui mong bạn tập một tiết hay nâng và xâm bình nhầm dưới tơ miên biệt dân đầy ấy khóa khát lỡ lúa ấy xong mong bạn đọc nhé ạ chết sai phong hoặc quân chẳng cực liệt.